ketemu lagi channel Iklima Putri Rahmani. Seperti biasa aku kalau hujan-hujan enaknya makan mie. Ini guys, mie-nya tuh. Kasih toppingnya aku cuman telur, bakso sapi sama sayuran guys. Mari kita gawah dulu guys, nantinya nggak asin guys ya guys. Panas banget, mantap. Hujan-hujan, kedenger nggak geluduknya beleduk-beleduk baen. Aku juga siapin kerupuk. Bismillahirrahmanirrahim. Minum dulu ya guys. Minumnya dingin guys. Kelihatan kan ada yang kayak gininya. Bismillahirrahmanirrahim. Makan dulu. Enak banget. Aku lagi sama kerupuk ini guys, kesukaan aku. Ini enak, tapi rasa ini baik ya. Mantap. Yang ngiler pasti langsung bikin nih kayaknya. Seperti Wasusan kalau udah lihat video ini ya mau gak langsung bikin. Ya mas seperti itu, minum lagi dong. Minumnya dingin, harusnya anget. Terus kita review lagi telur kesukaan aku. Aduh, my god. Telurnya besar banget, guys. Mari kita potong ya, guys. Dimakan. Ngiler kan, guys. Kerupuknya. Dimamin dulu. Enak banget. Terus baksonya guys. Baksonya. Mantap banget guys. Inilah guys temannya aku, makan terus ya guys. Kalau yang di review nggak mainan, kayak yang udah gede juga nge-review. Nah kalau di TikTok mainan, ini mah makanan terus ya kan, biarkan guys. Makan lagi guys. My god. Makan lagi telurnya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, oke banget guys. Nih, apalagi yang kayak aku nih, kalau ininya dicelupin ke sini, dimakan deh. Mantep banget tuh guys. Kata aku sih guys, kalau kata kalian itu senangnya guys. Kan atuh ge ngahuap nih yang bikin video teh.
lapar. Terus kan hujan guys, abdi nage terus hujan-hujan. Jadi melapar. Mantap. Ayo lagi. Nyami. Minum dulu guys. Udah dulu ya guys. Sekarang Iklima reviewnya mie guys. Jangan lupa like dan subscribe ya guys. Tonton cepat guys. Aku sekarang mau uploadin ke YouTube juga guys. Dan like dan subscribe.